Jisu marang, praise the Lord. Dular haga ondo misiko, gomke Jisu nutum te ape man ko sibil nogod johar. Dular ko, tisinga bisoy, gono ria tundu, mendo marang jiniteo. Nia bisoy re ape man koñ ela darom pe tana. Dular ko, nina mendo Isu ikir ando pe an bisoy tana. Dular ko, tisinga pravachan sandes ape man ko lagid denga lekawa. Ena mente dular ko, ape man ko ete añeñ ardas tana chi, ape man ko sandes ke tundu sante ayume pe. Ibrani koa puthi 2 adhyay 14 pod ando 1 Yohan 4 adhyay 14 pad kiñ mise kere abu Parmeswara en dular ke bu nele tana. Okoni sirme ria main bage kete manwa rupe hatao keda, taki abu gono ria boroete rada yebu mente. Dular haga ondo misiko, manwa itihasa ria sabikoete marang ghatana ena do katai kina, chimiteng hoko chandu reko seter lena. Mendo ena tai kina chimiteng sirme ren Prabhu ote re anguyene. Dular haga ondo misiko, abu mendo enkan disum rebu tain tene, okon tare gono ria boro ando pap ria boja soben hokoe esedaka ko tana. Dular ko, mendo tisinge itet abui metabu tene chi, abu sumeng bang bue. Apu do hone kulkiye, taki ini abue lingke laba re, chi nara dure re, abu man koa bhagidari bain. Ando abu en satrui te hardu bu okoni abu khud ja imitengo kabu harao dayei tai kina. Dular haga ondo misiko, Parmeswar do sanamang re tayo tani do kage. Mendo Abue duku kore misan tan Parmeswar tani. Sirma otere angun tia. Abue manwa itihasa ria sabi koete marang karanti tene duler ko. Duler haga ando misi ko, Jisu Masi do abue manwa take ena mente apnao keda chi ini abue gonoe ke aya gonoe te jinitao daiye ando abu jorongo jiden ria upuhare em daiye bu. Duler haga ando misi ko, tisinge bisoy ria sandes ra rup rekha neleka mena. Pahla kaji gota menesa. Ini abu lekae baiyene. Abu bu padhao kewa Ibrani koa puti 2 adhyay 14 pod. En hon kodo jilu ar mayonten ko tan ko, ena mente ini ena en lekate aege aukeda, odo enate ini gonoe horate gonoe ria pe dai doke ni hege Saitane jiene kiye. Duler haga ando misi ko, jilu ando mayom re sahabagi. Jisu sumeng mendo bichar chi roa baikente kae hujuine. Mendo ae sari homoy hatao keda. Ini rengeeyana, lagayana, ando ini hasui chirgel keda duler haga ando misi ko. Jisu do sari homoy hatao keda. Ini abue siman ando hasu koe somjao tana. Duler haga ando misi ko, Johan puti 11 adhyay 35 re abu man kobu padhao namia, entare Jisu Masi Lazara kabra tare raa ke taikina. Ando Ibrani koa puti 4 adhyay 15 re, ando inie parlobhan bu nele tana. Mar bu padhao kewa nia vachan. Chiechi abue marang yajak, abue nara dure re kae libui daye buten marang yajak do katani. Banoge ini begar gunete soben kaji kore abu lekae bidaoyana. Ena lo te abuman ko bu padhao kewa dular haga ando misi ko, niate sombondhit ited bu padhaoya. Johan 1 adhyay 14 pod. Ninta re olakana, odo en kaji homoe sab keda. Odo abue talare dera keda. Odo abu inie manarang bu nel keda. Ena apue mied ge hona manarang leka taikina. Dular haga ando misi ko, mendo aege emeneyana odo dasie muten aukete ho lekae bayine. Odo ini nepel re ho leka nameyan te huding yana. Odo gojo hege kurus re gojo jaket manating ni hobayana. Karon abue taet idi lagid inie chi Jisu Masi abu leka bain dorkar taikina. Jisu Masi abue duku koe somjao tana. China chi ini inae ji degena. Dular haga ando misi ko, gonoe re jinite ka pean satru. Ibrani koa puti 2 adhyay 14 pod re abuman ko bu padhaoya. Olakana, enate ini gonoe horate, gonoe ria pe dai do keni hege saitane jiene kie. Dular ko, Saitana hatiyar. Saitana hatiyar, Saitan taare gonoe riya boro udub kete abu dasi baibu riya pe taikina. Duler haga ondo misiko, nentare mendo jonokañ kajibue, Daudu Goliete taroi tege inie boe hat keda. Duler ko, inkage Jisu Masi do gonoe hora tege gonoe ke harao keda. Krus re aya gonoe te Saitana sabikoe te marang hatiyar bekar renga kedae. Na gonoe tundu banoyana, mendo apue oa riya duer tene. Duler haga ondo misiko, niyate sandarbh bachan ited bu padhao kewa, Prakashit Vakya 1 adhyay 8 pod. Entare olakana, alom boroya, añge side rini, ar tayom rini, oro jit tani teneñ. Añ goyakaniñ taikina, oro neleme, añ janao janao jakedeñ jit ten geya. Oro gonoe ar patal riya chabi añ ta ariya, mente Jisu Masi kajitne. Pahla Kurunti 15 adhyay 55 te 57 pad re neleka olakana, e gonoe ama jiniteo okota ariya? E gonoe ama tutude tiya okonta ariya? Gonoe riya tutude tiya pap tana. Oro pap riya pe ain tene. Mendo Parmesware saharao ka, ini abue Prabhu Jisu Kriste horate jiteo ichiked bue. Duler haga ondo misiko, Parmeswar apue yojana, ando Goa. Abu man ko bu padhao kewa 1 Yohanna 4 adhyay 14 pod. Entare neleka olakan mena, apu do hon ote disum dudu ni kule kaiye. Ena le nela kada, ando ena rea goa le pere tana. Apu do hon ote disum dudu ni kule kaiye. Nen dunu Parmeswara duled rea pormon tana. Johan leka abuo nen sari rea goa baintia. Nenate sombondit ited wachan abu man ko bu padhao kewa. Yohanna 3 adhyay 16 wachan. Ini re biswas tan kodo aloka ko jieno, mendo janao janao rea jiden ko nameka mente Parmeswar ote disum pure ge duled kete aya mied ge hone em kiye. Duled ko, nena jetan durgatna ka taikina, mendo apu Parmeswara yojana taikina. Duled rea neya praman tana chi ini aya hon ke disum ren dudu ni baiki te kul kiye. Abu man ko bu padhaoya Prerit kowa puthi 4 adhyay 12 redo olakana, oro jeta eta ni te dunu banoa, sirma latar redo abu enate dunu nam lagatinge eta nutum ho kowa talare ka emakana. Duled haga ando misiko, Prerit Johanne menetana, ale ini ile nelakaiye. Abue biswas kissa kahani redo kage, mendo itihasik sanari re adharit kana duled ko. Tisinge bisoy te sombondit behwarik kaji ape man koñ kaji ebutne, lutur kirchude kaya te bu ayumeka bu. Nen kaji ko apna jiwan re abu man ko bu lagui ke amaleka bu. Duler ko, nen sandes reya abu jiden re tising chiken orto mena? Jadi am tising gonoe, hasu, ya bhabisat reya boro re meya, endo udu rike pichi Jisu do en pe ke tega sera kada. Am na gonoe reya gulam chi dasi do bang meya. Mendo jiden ren waris tenem. Duler haga ando misiko, Jisu Immanuel tani. Ini abue jilu ando mayom re sa mesayana. Ena reya orto tana chi ini ama soben songors re amlo ri. Duler haga ando misiko, chimiteng abu bu chirgel keda chi ini dudu uni tani mente, endo abue paiti Johana leka neya reya goa emeteya. China abue jiden eta ko neya udube ko tana chi Jisui jide kena. Duler haga ando misiko, ain sandes reya tundu reng teba akana. Ando duler ko, ape man koing kaji bu tane, Jisu manwa chi ho bain reya kaji sumeng mendo dharmik kahani do ka tana. Mendo nena ape man ko lagid ando anya lagid Parmeswara bachao abhiyan tana. Ini abue ho homoe hatao keda, sab keda, taki ini abu man ko aya divyatae em dayebu. Ini gonoe sating keda, chi abu jorongo ge jid bu tai daye. Duler haga ando misiko, tising ini ame kiyam tana boro ke bage lagi. Ando am en jinitaw ke hatawe lagid okona ini kurus re namkeda. Dular haga ando misiko, tisinge pravachan chi sandesa lekate mendo chintansil kunuli lote chabai tiañ sanang tana. Dular ko, pahla kaji. Boro ria janch hobao tia china chi tisingo ama jiden re janta re enkan chetre mena. Enredo, okon ta re gonoe chi asapalta ria boro tem tena kana. Jema je Jisu do mendo pe ke ayar tege harao keda. Dusra kaji, unurum ria kunuli. Nia tana chi abu adanabu chi Jisu disum ren dudu ni tani? Mendo china ini tising ama nijor byaktigat dudu ni tani? Dular haga ando misiko, piye kaji. Sachitwa. Chilike chi Johan e mene tana, ale ini le nelaka iye. China ama jiden ria behware te eta ho ko Jisu e dular ando jinitaw ko nel daye tana chi? Dular ko, marg bu chirgel enka. Niming kaji korege Parmeswar ape man ko asirbad peka, ando ape man koa udu bichar comment box re ol kete aling ke kaji udubaling pe. Dular haga ando misiko, mar nenta rege tisinge sandes ing muchede tana. Ando mise abu man ko bu napam upre huju ten dipili re Parmeswara sandes lote. Soben ko ando mise Jisu marang. Praise the Lord. Johar ge.